Je vois que la manif est dans son élément. La manif est le best fister. Tu parles de derche, mais dans ta barre de recherche, on voit que step sister. Stop, vite, stop. Tu nous les brises. Step by step, avec ta petite sœur. Du coup, je l'ai prise. Je te maîtrise. Même si tu penses infliger trop de dommages et imposer un rap assez strict, t'as pris la plume en otage. On te nommera une rue comme hommage. La Calvicy Street. Ok. Je vais cadenasser ce type. Tu penses être le meilleur? Tu vas payer pour cette erreur. Je vais te caillasser le slip. Tu te crois meilleur vraiment depuis? Qu'à la place d'évoquer les fils dans l'entrejambe d'autrui, tu rentabilises la rime en plaçant le produit avec des placements de produits. C'est charmant, faut le dire. Ça change des faces sur ton anus qui côtoie des tas de langues d'autistes, ce qui fait que tu lâches la flaque blanche trop vite, enfoiré de mal blanche off-bi. Attends, je cogite. Le meilleur aurait pas fait une certaine erreur. Celle de mettre en avant des tapettes geeks, des petites enflures. C'est pas tard. Vous leur avez donné des conseils, prêté de l'argent pour leur ligue, ils vous ont fait pipi dans le cul. Quel bâtard! S'il vous plaît. T'as fait le con, Ludo. Faut pas aider les sous-merdes. Je pourrais par exemple parler de Neya. Un chômeur de 25 ans qui ferait mieux de se reconvertir dans le BTP avant de ruiner sa mère. La rime est sévère, la rime est sévère. Ces real talkers font dans le dossier. Ok. Aurore 2, le petit Neya a galéré à la gare. Heureusement que tonton Zit était là pour l'aider à trouver le quai. Tout est vrai, je me fous de ces gays. Vous allez me sucer le fou. L'énergie mise dans leur schéma de rime appliquée à la vie active les rendrait successful. Mais assez parlé d'eux, parlons de moi. Moi. Moi, je vous surpasse. Moi, je vous broie, je vous noie parce que je vous bois. Bref, moi, je. Miroir, miroir, qui est le plus flouté? Je m'aime plus que mon sexe, frère. Mon sexe me guide. Je laisse pas le sexe taire. Avec ta blonde, sex step. Son visage, je respecte. Quand je la dix slap dans le king size, oui, c'est flouté. Depuis que je m'aime et que je mets de la crème et du parfum. Les femmes trouvent que je me la pète, donc je pète ma graine sur du parpaing. Maintenant toi, tu me respectes, tu parles bien, tu m'excites frère. Je maîtrise le D-Mac érotique, je ramène D-Mac hérétique, tu superfistes, R, tu t'abstiens. Cous, c'est ouf d'être aussi dur, mais je dois quand même pas être gentil. T'es venu pousser l'écriture, moi ta grand-mère dans les orties. Saloperie d'excentrique. Ta meuf t'a quitté parce que tu bandais pas, t'es un excentrique. Je l'ai baisé deux fois, jamais 203. Prends garde à l'exemple trip, je suis un bad type qui hard kick, tu la baisses trois fois de suite, ça c'est un hat trick. Ouais, je parle de hat trick, comme ma bite sur ton crâne. J'ai monté en l'air ta grand-mère, j'ai provoqué une fissure tombale. Time. Ok, let's go. Let's go. De l'intérêt je suscite et à cause mes rimes. J'ai buté plus de rappeurs fragiles que le suicide et la codéine. Qu'ils crèvent après tous ces leurs droits. Je suis en pleine forme, que je suis fini, c'est ce que mes haters croient. Je suis meilleur que toi, parce que je sortais des maxi pendant que tu faisais des backflips sur Tony Hawk Pro Skater 3. Pour être skater, faut être un ancien secpa, que les gens ne s'inquiètent pas. Moi je viens de quelque part où y a pas un skatepark. Je refuse de croire que le skate est un sport à part entière. Je crois pas que ta casquette à l'envers rende tes parents fiers. Avec ton gang armé de parents fers, ils se font racketter leurs planches par des petits qui ne savent pas en faire. Vous sentez la 8-6, vous ne changez pas tout le temps d'habit. Un skater, c'est qu'un clodo monté sur des roulements à billes. Alors appelons un chat un chat. Alors appelons un chat un chat. J'économise pour l'achat d'un schlass ce soir, je outshine un schlag. Tu as dit à deux taf, t'avais une bite de pit, je retiens. Wow! T'as une grosse bite de chien. Les autres, dites rien. Tu te vantes d'avoir les attributs d'un American Pitbull. T'es le genre de mec qui célèbre quand c'est ton équipe qui a pris le but. Qu'est-ce qu'il y a, petite burne? Tu veux rivaliser, mais t'as un pénis canidé, t'es disqualifié. Donc si la taille de ton méa c'est 12, t'auras jamais une meuf comme Léa Seydoux. T'auras une terra, c'est tout. Les meufs, ça ne leur fait plus rien, nos fleurs. J'ai peut-être fait des trucs d'imposteur, mais toi, t'as la répute d'un forceur.
Les meufs qui suivent le battle rap, t'es comme moi, tu les aimes. Mais celles que tu DM'es, sache que Lulu les ken. Oh. Comme celles que j'ai ramenées à l'hôtel, je les baisais, bam bam. Et là, message d'Aparzite, le malaise est palpable. Au même moment où je recouvre toute sa face d'un liquide blanc, tu lui envoies timidement un coucou, ça va. Un orgasme. Un orgasme, un orgasme, c'est ce que la pute obtient. Donc pour répondre à ta question, oui, elle va plutôt bien. Elle a raté son épisode de Gossip Girl qui envoyait des emoji cœurs. J'étais en mode gicleur. Pour baiser, faut le physique, faut le buzz. J'ai soulevé la moitié de tes followers, je rends toutes ces followeuses. Et donc si tu rencontres une meuf avant de construire demain, regarde d'abord si son compte suit le mien. Oh, Fou battle, let's go! Parle-lui. J'attends pas le retour de Superfister. Je m'en bats les couilles de la manif. Il veut quoi, la huis? Si je sors le fer, le coup de lame sera vif. Tu fistes sœur et mère, t'aurais dû t'appeler bras la mif. Le zit fait le taf juste quand il place le spat, c'est ça la diff. Super édition, deux trois préparatifs. Mais t'es rien le fister. T'aimes bien fister, je préfère m'infiltrer. Je suis l'infiltreur. Je trouve ta frate naseux. Pousse aux chiottes et hume tes derms. Das Riser, c'est ton nouveau pote. Il t'éduque les seufs. Mais même la nature te respecte pas. Je résume tes chums et c'est pas en traînant le Das que tu vas récupérer tes vœches. T'es qu'une vieille seuf que je saigne sans mettre la crème. T'la joue pas serein, je sais que dans ta tête y'a un blème. T'es né à Beach. En Lorraine, le Zid connaît l'adresse. T'es parti à Marseille taper de la coke, c'était ton plan B à 13. Oh. Oh. J'ai pas fait. C'est à 13, Hublin. Allez, let's go. Tu t'appelles La Manif? Je suis sûr qu'avant d'être de droite avec gants en cuir pété, tu zonnais en ville avec un dossard rouge CGT criant liberté au LGBT. Argument plausible, qui oserait dire que c'est pété? A l'époque, mes bails c'était des bars, pendant que ce bar s'amusait à faire le PD. T'étais de ceux qui tuaient le battle rap avec tes bails pipi caca, face de petits bibas de gamme, zizi par-ci, zizi par-là. Si j'applique la rime affable, fuck tes raids, j'en fais plus que toi. Puisque moi, juste quoi faire juste de. Juste que. Ah putain, puisque moi, juste de quoi faire juste ça, ta langue saigne à cause de ma burne de bois. Tu te la joues sûr de toi, ta femme crie mon nom, tu deviens sourd de moi, tu deviens sourd de moi. La pupute me fume la flûte, je lui bute la butte, fils de pute qui vend son huc, petit gus de joie. Je te monte en l'air dans les cieux, puis je te regarde dans les yeux pendant que tu me suces le doigt. Ton écriture est pas si pure, ma bite est dure, et puis c'est sûr, j'encule le roi. La haine est attisée. Pendant que je prends de la bouteille, la tienne n'est pas tisée. Tu bois des bières avec le diable, genre t'as pactisé, tu bois le sang des vendeurs de roses, des pactisés. Je te vois comme une grosse merde qui fait pas glisser. Je vais te strier le ventre, ensuite pisser dedans. Tu grattes jour et nuit pour me détruire, mais tu vas gifler le vent. T'en as des poches sous les yeux, on dirait y a des billets dedans. Je les ouvre de suite, déterre pour piller le sang. Je récupère des billets. À cause de ça, le billet vert, je récupère des billets de sang. Ok, okay. Let's go. Le ROR est un gage de qualité comme certains. Le ROR est un gage de qualité comme certains disent Swiss made. Les autres, je les disrespect. Car on me pousse doucement à croire qu'il faille faire une barre à la seconde. Mais y'a aucune noblesse dans le mouvement à quartz. Pas trop science. Moi j'ai donné mon énergie à ce mouvement comme en l'associant à la masse oscillante. Il se prend pour un enfant roi, je devrais la battre. Mais si je tire sur sa couronne, c'est pour régler l'heure et la date. J'ai plus si je suis un horloger ou un pornographe. Je te fais rentrer de rentre en un comme un chronographe. J'espère qu'on me reprochera pas d'être cynique. Je suis content pour les toilettes mixtes, content que l'apartheid se finisse. Tu te demandes comment je fais pour écrire des textes aussi précis qu'une Patek Philippe, ça s'explique pas, c'est le feeling. On m'a mis sur un trône comme à Buckingham pour avoir fisté des MC à chaque battle comme un running gag d'une série comique. Donc si c'est ton cul que le bracelet de ma c'est iconique, bah c'est iconique. Je vais te fister et d'après l'onde de choc que génère le coup, tu vas ressentir une légère secousse. C'était si profond que les maillons de ma gégère le coutre me génèrent le coude. Je suis si précis que j'ai l'air de coudre.
Une Allemande, c'est ce que je veux. Une montre, pas une voiture. J'aurais tout juste de quoi me payer la calandre et le pneu. Les meufs que tu ne baisses pas, tu sais ce qu'elles aiment chez moi, à part ma collection de Allang and the Nœud. Ma langue, tête de nœud. Je suis une version Betadix hamster. Fuck la concurrence, que le prochain qui m'égalisera meurt. Et si ma bite épaisse, vise tes fesses, tu rejoins l'ISS comme l'Omega Speedmaster. Je connais le mécanisme par cœur. Je te laisse pour mort comme 50 cents, t'en sens comme 10 dizaines. Coup de katana jusqu'à que ton zizi saigne. Le mouvement est japonais, comme Orient ou Citizen. On va remettre les pendules à l'heure. Là je cite Tizen. Mon discours peut blesser. Plus de complications dans ce battle que dans une IWC. C'est ce qui te coûte le décès. Le but c'est de réussir sa vie, soit dans le thème. Pas une Rolex mais une soit chancienne pour ta soixantaine. Toujours précis et minutieux dans mes cochonneries. Fuck le battle rap, mes textes c'est de l'horlogerie. Ok, okay. Pas mal pour un amateur. Mais y'aura pas de chèque de l'épaule. Ce soir l'argent tombe du ciel, je fais tomber un chèque de l'épaule. Qu'est-ce que t'es glauque? Ta femme voulait pas qu'on fasse l'amour. On l'a pas fait. Elle s'est dit, c'est une perle ce gars. Ta femme voulait pas que vous fassiez l'amour. Vous l'avez quand même fait. Parce que t'es plus faible que moi. T'es qu'une merde de gars. J'ai pas autre chose à te dire. Dans ta tête, c'est pas grave, tu protèges ton état d'âme comme la Soul Society. C'est fou tout ça, dit. C'est fou tout ça, dit. T'es un pitre en chien qui ressent rien. Je sors le schnitz, et quand j'ai le schnitz en main, je te schnitz sans fin. Je viens faire mon shit, et si ce type s'en plaint, je lui sors la bite, je chope la bite, ressors le schnitz, laisse ce type sans frein. Ok. Madou et la manif sentent bien. Ça se fait des petits potages. Les fans payent des voyages et ça nique dans le train. Tu dors avec sa bite en main. Mais c'est ton meilleur ami. C'est pas si choquant. Ça part au Mexique, avion gratuit, mode de vie virevoltant. Ça fait des petits restos, petits doigts en i. Ça trouve le shit croquant. C'est si bon de vivre, mais qu'on se le dise. Chief croquant. On peut plus rien dire. On peut plus rien dire. T'es devenu l'esclave de Madou. Quand il veut un café, tu lui apportes la dosette. Avant de dormir, tu lui tapes la causette, puis faut que tu lui fasses des papouilles. Je suis un gars cool, je viens de l'espace, quand je débarque rien que les soucoupes se posent. Vous aimez les jeux de rôle glauques dans vos hôtels payés par des sous-sous de pauvres. Je lâche un froid, t'entends zip. Autour de moi que des doudounes closes, ça joue au maître noir et esclave blanc, puis ça troque les chaînes contre une petite menotte. Ah putain! C'est le gars! Ok. Allez. Je suis un gars cool, je viens de l'espace. Quand je débarque, rien que les soucoupes se posent. Vous aimez vos jeux de rôle glauques dans vos hôtels payés par des sous-sous de pauvres. Par des sous-sous de pauvres. Doudoune close. Yes. Doudoune. Par des sous-sous de pauvres. Je lâche un froid, t'entends zip. Autour de moi que des doudounes close. Vous jouez au maître noir et esclave blanc, puis vous troquez les chaînes avec des petites menottes et des moumoutes roses. T'es un prout de chauve. Pourquoi ce ringard m'agresse? Avec ton crâne chauve, t'as l'air grave à l'aise. T'encaisses les gun bars, t'es grave balèze. Un pseudo-viking qui encaisse les balles, ça c'est Ragnar Barthez. Ok. Ragnar Barthez, 200 balles la place VIP pour que j'arrive près la veille. Il est pas bien votre troc. Parle bien, pauvre crotte. Au pire, donne les love à Chief, parce qu'il est pas bien votre pote. Mais tu changeras jamais Ragnar Barthez, ou devrais-je dire Fabien Lodbrok. Bref, moi je fais des raids, toi tu fais des rêves, dans lesquels Zid c'est ton fils, mais je suis fait des rares. Time. Ok, let's go. C'est pas parce que Madou m'a invité dans sa maison lundi qu'on a eu une liaison intime. Sinon faudrait me prouver l'inverse. C'est le seul qui a eu les couilles de m'inviter chez lui. Je suis le seul qui a eu la chance d'y trouver un frère. Mais je ne cherche pas de plan cul comme une citation de connasse. Cependant, je trouve la situation cocasse.
Ce non-sens biologique devient pénible. Un pénis ne rentre pas dans un pénis. Comment veux-tu qu'on couche ensemble? On est du même sexe, imbécile. Et par les fesses, c'est interdit. Donc, si je me fie à ta syntaxe et à ta sémantique, c'est soit tu baisses tes potes, soit tu t'en sers dans Tix. Comme ton pote, le Black, qui a accepté de dire le N-word à ta place contre une dose de crack. Un moment extrêmement gênant. Ce que je retiens, c'est à quel point mon copain noir est mieux que le tien. Mon copain noir, c'est réciproque, c'est l'ami d'un blanc. Ton copain noir faisait juste partie d'un plan. Mon copain noir est sculpté comme un Apollon. Ton copain noir a des verrues sur le pied et un bras trop long. Mon copain noir m'a fait aimer le jus de bissap et les bananes plantains. Ton copain noir mange des patates sans pain. Mon copain noir est un youtubeur célèbre. Ton copain noir a la peau sèche. Quand il fait froid, il beurre ses lèvres. Mon copain noir fait du chiffre, même que des fois c'est 100. Ton copain noir te doit de l'essence depuis le mois de décembre. Ton copain noir, le mien, va lui baiser le cul s'il vient. Parce que le tien, c'est un malfaiteur comme Fénélus Sylvain. Assassin. Quand il te voit, il adore se mettre tout nu. Le mien a déjà sauté de 14 mètres. Je vous jure. Fais pâter ton cul comme un arrière-droit toujours derrière toi. Non, c'est pas ça. Le mien, le tien, parce qu'il est noir, se prend pour un Américain. Le mien a déjà balayé un Mexicain, du Mexicain. Il a tenu tête face aux policiers de Cancun pendant que le tien se faisait immobiliser le kangou. Il fait que mater ton cul comme un arrière-droit toujours derrière toi. Tandis que le mien, c'est Samuel Jackson dans Die Hard 3. Avec mon pote, on forme un duo de choc. Tandis que le tien, il te trouve nul, ça c'est duo de choc. Et donc, si on a un de vous deux qui se paie à parler mal de Guilin et Jean-Pierre, j'en kill un et je l'enterre.